Iubi, Domine, benedicere. Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobrii state et vigilate, quia adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit quaerens quem devoret. Cui resistite fortes in fide. Tu autem, Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et omnes sanctos orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Converte nos, Deus salutaris noster. Et averte iram tuam a nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. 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 Salvum me fac, Domine, quoniam defecit Sanctus, quoniam diminutae sunt veritates a filiis omnium. Vana locuti sunt, vulnusque ad proximum suum. Labia dolosa in corde et corde locuti sunt. Disperdat Dominus universa labia dolosa, et linguam magniloquam. Qui dixerunt: Linguam nostram magnificabimus, labia nostra nobis sunt, quis noster dominus est? Propter miseriam inopum et gemitu pauperum nunc exsurgam, dicit Dominus. Ponam in salutari, fiducialiter agam in eo. Eloquia Domini vasta, argentum igne examinatum, probatum terrae, purgatum septuplum. Tu, Domine, servabis nos et custodias nos a generatione ac in aeternum. In circuitu impii ambulant, secundum multitudinem tuam multiplicasti filios hominum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et et in saecula saeculorum. Amen. Vos quoque, Domine, oblivisceris me in finem, vos quoque avertis patriam tuam a me. Quamdiu ponam consilia in animam meam, dolorem in corde meo per diem. Vos quoque exultabitur inimicus meus super me. Respice et exaudi me, Domine Deus meus. Illumina oculos meos, ne umquam obdormiam in morte, ne quando dicat inimicus meus, praevalui adversus eum. Qui tribulant me exultabunt, si mortuus fuero. Ego autem in misericordia tua speravi. Exultabit cor meum in salutari tuo. Cantabo Domine, qui bona tribuit mihi, et psallam nomini Domini Altissimi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Conserva me, Domine, quoniam speravi in te. Dixi Domino, Deus meus es tu, quoniam bonorum meorum non eges. Sanctis qui sunt in terra eius, mirificavit omnes voluntates meas in eis. Multiplicatae sunt infirmitates eorum, postea acceleraverunt. Non congregabo conventicula eorum de sanguinibus, nec memor ero nominum eorum per labia mea. Dominus pars hereditatis meae et calicis mei. Tu es qui restitutes hereditatem meam mihi. Omnes ceciderunt mihi in praeclaris, et enim hereditatis mea praeclara est mihi. Benedicam Dominum, qui tribuit mihi intellectum. Insuper et usque ad noctem increpuerunt me renes mei. Providebam Dominum in conspectu meo semper, quoniam a dextris est mihi, ne commovear. Propter hoc laetatum est cor meum, et exultavit lingua mea. Insuper et caro mea requiescet in spe. Quoniam non delinquis animam meam in inferno, nec dabis sanctum tuum videre corruptionem. Notas mihi fecisti vias vitae, adimplebis me laetitia cum vultu tuo, delectationes in dextera tua usque in finem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Te lucis ante terminum rerum Creator poscimus, ut pro tua clementia sis praesules plasmato, hostemque Iesu, tibi sit gloria, quid victori in caelum redis, cum Patre et almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Quod in nobis est, Domine, et nomen sanctum tuum invocatum est super nos, ne derelinquas nos, Domine Deus noster. Deo gratias. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Alleluia, alleluia. Assisti nos, Domine, Deus veritatis. Alleluia, alleluia. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Alleluia, alleluia. Ne ut facilem oculi, alleluia. Sub umbra alarum tuarum protege nos, alleluia. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Alleluia. Nunc dimitti servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Quia viderunt oculi mei salutare tuum. Quod parasti ante faciem omnium populorum. Lumen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Alleluia. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Oremus. Visita, quaesumus, Domine, habitationem istam, et omnes insidias inimici ab ea longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Regina caeli, laeta Alleluia. Quia quem meruisti, hortare. Alleluia. Exit, sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia. Gaudet laetare Virgo Maria. Alleluia. Quia surrexit Dominus vere. Alleluia. Oremus. Deus, qui per resurrectionem Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum laetificare dignatus es, praesta quaesumus, ut per eius genitricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen.